Akan nanti bab niki bahas tentang ilmu sing wajib ain, ilmu sing wajib kifayah, ilmu yang harus didahulukan. Setelahnya kita mendengar atau membaca perbedaan beberapa pendapat ulama tentang ilmu yang mana yang harus didahulukan, ternyata semuanya ulama berkomentar jauh sesuai dengan ilmu yang ia geluti, yang ia hadapi, yang ia sibuki. Bagi ilmu tauhid yang ngarani sing wajib dhisik ilmu tauhid. Wong sing ahli fikih yang ngarani sing wajib dhisik ilmu fikih. Ilmu tasawuf yang mengatakan ilmu sing wajib diketahui adalah ilmu tasawuf, dan seterusnya. Kemarin itu banyak beberapa perbedaan pendapat dan semuanya semuanya punya hujah masing-masing. So gampangan kecap ora enek sing nomor loro, sing kendel panggah puyer. Nomor 16. Namun Imam Ghazali menegaskan di dalam khutbatul kitab bahwa ilmu niku terbagi menjadi dua. Siji ilmu muamalah, nomor loro ilmu muka syafah. Tapi yang di dalam kitab ini tidak ada lain, yang dibahas adalah ilmu muamalah, tidak ilmu mukasyafah. Karena ilmu mukasyafah itu dibahas oleh Kanjeng Nabi, diteruskan oleh Rasulullah hanya secara isyarat, tidak dengan cara sharah. Dan bahkan kalau disebutkan itu nanti juga akan menjadi bahaya, sebagaimana kemarin sudah dikatakan bahwa ulama alladzina hum warasatul anbiya niku wilayahnya hanya kepada batinnya orang-orang yang khusus. Karena lek wong batine wong umum niku gak memadai, sebab ilmunya niku ilmu dari dalam, ilmu hikmah, ilmu mukasyafah yang sulit dicerna. Sehingga banyak hal-hal yang mengakibatkan perbedaan pendapat ketika dihadapkan kepada orang umum. Sebagaimana Nabi Allah Khidir melakukan sesuatu yang di hadapan Nabi Musa akhirnya ya banyak pertentangan. Seperti hanya sing ilmu kasafan niku salat mau Rebo akhir. Niku lek mutekok nang fuqaha nang anu ya malah dadi rame. Nggih to ngene. Termasuk salat ghaib. Terus salatul khamsi barang ngoten nika. Malah cara fuqaha ya langsung bid'ah mazmumah. Yajibu ala wulatil amri nahyuha wa ta'ziru murtaqibiha. Terus disebutno nek ya ana nika para taro liman qolaha wa minhum al-Ghazali lha iki lho. Nah, mosok Imam Ghazali terus dibid'ahno kali kan dia. Kan niku masalahnya. Cuman jane ilmune pun beda. Seperti Imam Ghazali itu di dalam melihat hadis niki benar dari Nabi atau tidak melihat status ini sahih hasan dan enggak, tapi distikharoi. Ulake wangi ya kok Kanjeng Nabi lek ora ya ora ngoten. Sehingga kadang-kadang hadis yang sanadnya enggak pati jelas, tapi itu malah justru disebutkan oleh Imam Ghazali, sehingga banyak hadis mengatakan lam ajid lahu aslan, saya tidak menemukan ini dasar itu kok endi, saya ora nutut kali muni Imam Ghazali ngoten danune. Teng mriku permasalahane. Mulane sing disebutaken teng mriki adalah ilmu muamalah. Lah wal muamalah allati kullifal abdul al-aqil al-baligh al-amal biasa salah satu. Sedangkan ilmu muamalah yang ditekankan terhadap
orang mukallaf untuk mengamalkan. Ati ilmu amaliyah, ilmu lahir. Ilmu muamalah niku cara gampangan bidayatul hidayah atau zahirut takwa, takwa zahir, takwa lahir. Nah ilmu muamalah di mana kawula niku ditekankan. Kawula sing mukallaf, ning niku akil balik yang ditekankan untuk ngamal niku hanya ada 3 hal. Ini lho. Ilmu muamalah yang mukallaf ditekan untuk melakukan niku hanya ada 3 macam. 3 hal atau 3 macam. Pertama, i'tiqad. Gini ku ilmu aku bulatnya hati, keyakinan hati terhadap sesuatu. Nanti akan dibahas dalam bab sadis, bab yang ke-6. Kedua, fi'lun, yaitu perbuatan. Yang ketiga adalah tarkun, membuang, meninggalkan. Nah ini kudu wis. Nah, di penggaweane kawula muamalah iku ana 3 siji ikon keyakinan. Nanti gak usah kerja niku. Cukup kemantepan seperti Anda yakin Gusti Allah wujud niku gak diamalno, gak dilakukan, gak digawe mencak-mencak ora. Nah, yo tapi urusannya hati siji. Nomor 2 urusan melakukan seperti sholat. Nah, puasa niku nglakoni apa tarkun niku? Mbok mengko dibahas ning pundi niki di dalam sisi nglakoni ini ana niate barang ya fi'lun. Lek tarkun kan gak harus niat. Jadi fi'lun kedua, salat, zakat, haji, syahadat niku jenenge fi'lun. Yang ketiga tarkun, meninggalkan. Tarkun itu lebih berat dibandingkan fi'lun. Kalau masa fi'lun semuanya orang hampir mampu untuk melaksanakan, dipaksakan. Tapi tarkun, walaupun tarkun nggak kerja, tapi abot dikatakan. Kok abot terus pundi ana wong kerja ora kerja ya ora butuh modal. Malah justru meringankan modal. Jajal diomongi aja mangan sampai wareg. Ndeleng ya. Ora kudu luwe ora, sing penting aja luwi saka wareg ngoten mawon. Nah, ati wareg sara-sara. Wareg saka sarak niku sekira isine niku weteng dibagi 3. Weteng niku kabeh ana 18 kilan. Di wetenge jenengan niku anune ususe niku gur 18 kilan niku kengen bagi 3. Sing 1/3 untuk panganan, 1/3 untuk ngombe, 1/3 untuk ambekan. Aja sampai kagian mangan terus angel ambekan niku haram. Lho, niki lho, wis tau aja sampai mangan luwi kebutuhan ngoten to niku pun. Kan ya ora kerja to. Preyo ngoten lho niki. Ngene kaya masyaallah pemane mengko lek ana lawe. Rada enak ngene. Jadi ternyata tarkun niku luwih angel. Wis gampang cok rasani wong ya ngene. Aja ngomentari perbuatane wong kaya penak to sini. Nah, itu bisa hasil dengan tidur ya iso, turu ya lungguh ya iso. Gak kerja blas. Tapi itu dalam kajian ilmiah mestinya paling mudah karena gak butuh modal, gak butuh tenaga, gak butuh modal, gak butuh tenaga. Tapi dalam realita ternyata ya angel kan ya. Angel. Masya Allah. Nggih ana
Wong wayu liwat aja diwasno. Ngoten lho. Ora sang wasna ngoten ta niku ya. Jadi kan ya iso to ya. Lho niku lho. Ya Allah. Nah, tiga ini cara implementasinya bagaimana? Ya yang dihadapi. Pertama kali apa? Kemarin dikatakan ketika dia sudah balik, baik itu dengan usia atau dengan cara mengeluarkan mani, dengan cara apa itu namanya mengeluarkan mani, sperma, wong wedok jenenge induk telur. Dengan cara mimpi. Ketika waktu duha, misalnya duha itu jam 09.00 gampangan, maka kewajibannya jam 09.00 itu adalah belajar 2 kalimat syahadat. Ngoten ta wis, belajar 2 kalimat syahadat. Pokoknya sudah belajar 2 kalimat syahadat itu tidak usah detail. Binatur wal baksi wa takhrir adillah enggak cukup, cuma cukup untuk membenarkan, menekadkan dengan mantap tanpa ragu-ragu. Lek pangeran niku Gusti Allah, Nabi Muhammad utusan Allah. Tok til wis gak usah liyane maneh. Ngoten. Dan ini tidak ada kewajiban lagi kecuali nanti ada hal-hal yang baru datang. Nanti kewajiban sing liya-liya niku sing baru datang. Baru datangnya bagaimana? Di sini. Nah, baru datang itu ada kalanya. Ini watil kal awarid imma antakuna fil fi'li. Maka yang baru datang itu ada kalanya tuntutan untuk menjalankan fi'li, nglakoni menjalankan. Melaku. Melaku itu jalan. Wa amat wa imma fitarki, dan ada kalanya menghentikan atau berhenti. Wa imma fil itikad, dan ada kalanya itikad. 3 ini nanti tidak ada yang kewajiban kecuali sudah kita kena batunya. Nah, batunya itu sudah mengalami hal yang harus beroperasional, harus menjalankan atau harus meninggalkan atau harus menekatkan. Kalau tidak ada apa-apa, wis mari duha kae, mari maca syahadat terus mati, niku sudah mati musliman, mati dalam keadaan Islam indah ahli sunnah wal jamaah. Wis penak. Karena apa? Karena mangkana akhir kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Wis penak niku. To yakhruju minan nar mangkana fi qalbi dzarratun minal iman. Dek wis iman niku wis mlebu Islam, wis mlebu swarga, walaupun toh harus diopong di neraka misalnya, tapi tetap mlebu swarga niku. Nah, baru datang itu apa? Tadi dikatakan baru datang itu ada kalanya meninggalkan, melakukan, kalanya harus meninggalkan, ada kalanya harus meyakini. Nah, sedangkan pekerjaan menjalankan ini amal fi'lu anapun utawi penggawean, tapi aja digawe menjalankan. Wa amal fi'lu anapun utawi penggawean iku fa bi Aisyah. Maka kelawan gambarane yen to urip sapa mukallaf, dan kene bojoke mboten mukallaf tapi sinten wau akil balik nggih. Akil balik. Ya iki digawe maknane kan akil balik niku wong mukallaf. Lah saya rujukan pada mukallaf niki ben rada penak, agak akeh ngomong. Kan lebih penak loh, daripada akil balik kan lebih penak mukallaf. Lek urip min dokwatina harihi, saking duhai rainone wong ila waktu duhi temu kemarin duhur, mang wis mari maca syahadat kan gak nek kewajiban apa-apa. Tapi lek urip terus sampai duhur ada kewajiban lagi kan. Apa? Faya tajaddadu moko dadi anyar teko ala ing ngatasi mukallaf
bidukhuli waktu duri sebab masuk waktu dhuhur apa ta'allumut thaharah. Berarti kudu belajar sesuci karena sebenarnya waktu zuhur wajib sesuci. Wasolati lan belajar salat. Nah, ya sekarang itu. Lah mengko fa ing kana moko lamun ana sapa si wong. Sapa mukallaf. Iku sahihan sehat. Wakana lan ana sapa wong ku bi khaisu lau sabar. Kelawan sekirane lamun sabar sapa man ila zawali samsi. Tumeka maring zuhur. Surah Al-Qur'an saring lingsire srengenge niku maknane zuhur lam yatamakan mengkora sempat sapa man minta mamita alumi saking nyempurnaaken belajar wal amal lan ngamalaken bahkan malam ibadah fil waktu bal yakhruju balik metu apa waktu. Lau istaghfara lamun sibuk sapa si mukallaf bita'allum iklan belajar. Lek ngene piye? Lah niki mang jarine lek wis manjing waktu zuhur baru wajib untuk belajar sesuci, belajar sholat. Kalau dia niku orangnya sehat, waras, dan diperkirakan, arti waras niku cara gampangan sudah betul kalau dia akan hidup di waktu zuhur. Cara lahirnya kan ngeten. Walaupun kadang-kadang ya sing sehat ora mesti urip kan ngoten ya. Sehat ora mesti urip, sing lara gak mesti mati. Tapi lek iki lahire niku iso urip. Ora nek uripe sik terus waras gembleker. Lah sekira nanti kalau belajarnya sholat itu menunggu waktu zuhur jelas sampai waktu habis belum bisa. Nah iki piye iki? Lah lek aku ngenteni belajare niku ngenteni waktu zuhur. Mau belajar wudu baru belajar sholat la kharajal waktu. Tentu akan keluar waktunya. Lah ini bagaimana? Apa dia diwajibkan untuk belajar waktu pagi, waktu duha niku wau? Berarti sebelum masuk waktu zuhur apa menunggu waktu zuhur? Dilam yatamakan minta alum amal fil waktu. Gak iso lek kon belajar nek waktu zuhur wis gak nutut. Nah, jajal kayak waktu zuhur marono kon belajar dhisik. Ya lek zuhur lek maghrib. Nah, maghrib waktune cedhilo sik kon belajar wudu kon belajar salat yo kon nutut. Nah niki lek sampai dugi ngriku mboten nutut. Bal yakhruju al waktu la bistaghfara bi ta'allum kalau dia itu belajar dhisik entek waktune. Ini bagaimana? Fala yaqudu mengkora aduh saking bener apa antakula yanto ngomong anakula yanto berpendapat ingsun pendapat yang ini adhairu tapi dhairi ku bakau tetepe wong buka wa rojeh wajibun maka wajib ala ngatasi wong apa taqdimut ta'allumi belajar niki akan belajar ala waktu ngatasi waktu. Nah tengriki lek menurut kita menurut Imam Ghazali memang ada dua pendapat. Ada dua pendapat. Pendapat sing rojeh wajib belajar sebelum waktu. Tapi pendapat sing marjuh tidak wajib belajar sebelum masuk waktu. Karena apa? Sing pakai belajar sebelum waktu dikarenakan kita tahu dia akan mendapatkan kewajiban dan zahir dia ini kurit, maka wajib belajar dulu biar malayatimul wajib ila bihi fawa wajib. Tapi dalam satu pendapat menurut kaul marjuh nggak wajib. Kenapa nggak wajib? Nabi Musa niku didhawuhi kali Gusti Allah, ya Musa, la tutolibni rizqokal ghad wa inni lam utolibka ibadatakal ghad. Musa,
Jangan sekali-kali, kamu jangan sekali-kali nuntut rezekimu besok. Bisa rasa tekok rezekimu sesuk, ya sesuk, ya sesuk. Karena saya tidak pernah menuntut melakukan ibadahmu besok mulai sekarang. Berarti dari sini kewajiban itu adalah aku malayati wajib ila wajibun ketika sudah wajib. Kalau sebelum wajib ini tidak. Belum wajib berarti gak wajib belajar, gak wajib sibuk untuk menghasilkan wajib. Artinya kita tidak wajib untuk menghasilkan kewajiban. Jadi tidak sama kuno. Tapi kalau melihat di dalam yang rojeh, ya tetap kewajiban karena kita tidak mampu untuk melakukan kewajiban ketika sudah wajib. Menurut zon kita kecuali sekarang melakukan. Makanya sekarang harus melakukan. Niki padha kalih ngene. Kita lek sesuk gak sahur, sesuk gak kuat poso. Nah, kalau kita sudah tahu ini berarti wajib sahur. Ngoten. Lah menurut Marjo yo ora kewajiban. Sesuk gak kuat ya wis gak usah poso kan ngoten to bener. Ini sama dengan haji. Haji itu apakah kewajiban untuk daftar ketika ada kesempatan untuk berangkat? Kalau semacam itu di Indonesia nggak ada yang wajib. Karena kita nggak bisa. Kan waktunya haji niku namun mulai poso sampai aku mulai Syawal sampai Dzulhijjah, tanggal 10 Dzulhijjah. Nah kalau kita sekarang daftar Ramadan nggak bisa kecuali daftar harus menunggu 30 tahun. Apakah kita berkewajiban untuk daftar untuk ibadah 30 tahun yang akan datang? Nah 30 tahun yang akan datang. Niki menurut yang rojeh sekira dae waras dan kira-kira cara umur biasa yo nutut ya wajib daftar. Menurut kol marjuh nggak wajib daftar. Nah, wajib niku lek misalnya kendaraan bagi berangkat ya wajib, lek berangkat ya ora usah. Lha teng niku. Niki teng niku anu nih napa? Kata malayatimun wajib ila biba wajibun perkara yang menjadi kesempurnaannya wajib itu hukumnya wajib itu ketika sudah menjadi wajib. Orang tidak berkewajiban untuk mengusahakan atau menghasilkan kewajiban. Menghasilkan kewajiban biar wajib itu tidak wajib. Makanya tidak ada kewajiban nabung uang biar bisa haji itu enggak enak. Ngerti? Tidak ada kewajiban pula orang itu berobat supaya sholat bisa berdiri. Kalau dia itu nggak bisa berdiri ya sudah nggak usah berdiri. Oh masih berobat nggak usah. Ini berarti menghasilkan kewajiban, nggak kewajiban untuk menghasilkan kewajiban. Orang itu kewajiban zakat kalau sudah satu nisab. Tapi orang tidak diwajibkan menghasilkan satu nisab biar wajib zakat. Ngoten lho. Lah mulane padha karo wong niku tidak diwajibkan untuk menghasilkan kewajiban zakat. Nah, tidak kewajiban untuk menghasilkan kewajiban zakat. Napa menghasilkan ben wajib zakat itu lho, menghasilkan kewajiban zakat. Maka orang itu juga tidak diwajibkan untuk menghasilkan wajibnya haji. Jadi nabung barang itu mboten kewajiban. Tapi oleh apa-apa. Ngoten lho. Wong nabung iku ora oleh kan ya. Wong mari nabung untuk haji enggak masalah, tapi ora wajib. Orang tidak bisa sholat berdiri tidak kewajiban untuk berobat biar bisa sholat berdiri. Ya isane karo ngoten karo longgo iki ya wis kene kewajiban luhur. Longgo karena tidak diwajibkan untuk menghasilkan menghasilkan kewajiban yang belum wajib.
Oleh karenanya seperti dikembangkan dalam negara, dalam sistem pemerintahan fikih muwatonah. Pemerintahan sistem muwatonah itu sistem kependudukan atau kewarganegaraan tanpa memandang nasab, apalagi nasib, tanpa memandang agama, tanpa memandang kedudukan. Seperti di Indonesia, pokok yang penting yang berada di Indonesia, entah kamu keturunan dari siapa saja, tapi yang penting berdasarkan negara kependudukan ini. Ini tidak bisa menjalankan, nanti pemerintah tidak bisa menjalankan kewajiban syariat, karena kewajiban syariat Islam yang secara detail mengingat semuanya punya hak yang sama. Wabah diwajibkan zakat, gak bisa. Terus juga tidak ada kewajiban untuk mendirikan had, mendirikan atau kisos. Ini tidak bisa karena negara bangsa. Karena kisos niku lek diwajibno di Indonesia niki akan serba salah. Kalau kita menggunakan mazhabnya Imam Syafi'i, orang Islam membunuh non-Islam tidak dikisos, orang non-Islam membunuh orang Islam dikisos. Kayak undang-undang itu geger. Kalau kita mengikuti pendapat Hanafi bahwa orang Islam membunuh non-Islam ya dikisos, orang non-Islam membunuh orang Islam ya dikisos. Nanti kiai-kiai sing ngajine kitab Syafi'i ya bungok-bungok. Wah iki kitab ora cocok, lha ngene ya. Lah ya wis gak dialungkan kene. Nah niki di antaranya yang semacam niku. Nah, gak bisa karena pemerintahnya tidak berbentuk khilafah, tidak berbentuk negara yang berperaturan Islam. Apakah wajib mendirikan negara Islam? Gak kewajiban. Nah ini, karena itu menghasilkan kewajiban yang belum wajib, gak wajib mengusahakan. Kalau mengusahakan bagaimana? Kalau mengusahakan tidak ada kewajiban tadi. Gak ada kewajiban, boleh enggak? Untuk boleh dan tidaknya ketika tidak ada bahaya ya boleh. Kalau ada bahaya jelas gak boleh. Di Indonesia jelas bahaya. Makanya di Indonesia tidak boleh mendirikan negara Islam. Makanya dari Nahdlatul Ulama langsung berkesimpulan mengambil jargon NKRI harga mati karena kita gak boleh mengusahakan negara Islam. Kenapa kok gak boleh? Karena jelas bahaya. Perkara yang jelas bahaya, itu kita usahakan biar melakukan kewajiban. Kalau bahaya itu tidak boleh. Contohnya nih, wong ora iso ngadeg, biar bisa berdiri kita berobat. Tapi lah berobat itu jelas bahaya. Mungkin iso dadi tambah uklek sikile ya. Itu gak boleh, ya biarkan seperti itu. Saya kan paham. Nah, kalau kayak kula ngeten iki lho wis. Lungguh takiyate ora iso. Tapi ngene gak wajib lek lungguh takiyate ngono serane. Umpama gak iso ngadeg terus lha iki wong sing gak iso ngadeg apa wajib ngadeg? Ora wajib. Lah boleh usaha, boleh selama tidak bahaya. Kalau bahaya misalnya iki lek didandani. Didandani tambah parah tambah gak oleh. Loh, mulai di Indonesia ini di negara Islam tambah remuk. Kenapa kok tambah remuk? Karena nanti sing geger di atas rebutan pimpinan. Rebutan pimpinan piye kok?
Nah, semuanya ingin ideologinya menang. Nah, golek sing menang NU apa wong-wong gelem digajak ajaran seperti NU, ora gelem. Sing menang LDI, NU ora gelem diatur kaya LDI lho agamane melu agamane sapa? Islam iya Islame sapa? Beda-beda Islam ya. Nah, ini nanti kalau ada orang yang nggak cocok dengan agamanya negaranya atau orang-orang di atas, ini akan menjadi bahaya. Seperti halnya yang terjadi pada zaman dulu Al-Khalaj. Al-Khalaj ini dihukum apa itu dibelek, dibunuh. Kenapa? Karena dianggap sesat. Dikatakan maafi jubati illallah. Tidak ada di jubahku selain Allah. Kayak Siti Jenar. Al-Khalaj gak ada Khalaj, yang ada Allah. Allah, gak ada Allah, ini tidak ada Al-Khalaj ini. Ini Al-Khalaj bukan Allah. Nah ini gimana ya? Dibunuh karena gak cocok dengan agamanya negara. Padahal itu kan ya menurut golongan Sufiyin malah justru orang yang akidahnya benar. Syafi'i Yazid Al-Bastami dianggap sesat sampai dijatuhi hukuman gantung sampai 3 kali. Tapi akhirnya alhamdulillah sampai terus lulus terus dan akhirnya qadhinya menjadi apa itu namanya tobat. Syekh Ahmad bin Hanbal di penjara hanya karena dipaksa mengatakan Quran itu baru hadis. Lho ning iki lho. Nah ini kan bahayanya didirikan negara Islam nanti kalau sudah sing nguasai kono terus marono ziarah kubur musyrik. Kalau musyrik bunuh, lah ya karena enggak dia ya. Nah, itu karena lebih bahaya akhirnya tidak boleh mengusahakan negara Islam. Makanya sebagaimana jargon HTI harus khilafah. Nah, ganti khilafah. Kalau jargon FPI mengusahakan harus bentuk negara Islam dengan cara konstitusi juga nggak boleh, nggak boleh di sini. Nah, ini kok geger gitu ya. Dan ini penting yang kita pahami semacam ini. Ya angel ngeten iki. Malah ya timbul wajib tapi wajib lek wis wajib iku wajib. Nek durung wajib ora. Nah di sini durung wajib gak wajib lah. Gak wajib mengusahakan hal yang belum wajib. Nah, boleh enggak? Ditelok, kalau bahaya nanti nggak boleh. Ini memang contohnya gampangan orang yang tidak bisa sholat berdiri tidak wajib sholat berdiri. Apa wajib untuk mengusahakan biar sholat berdiri? Tidak wajib. Boleh nggak? Ditelok. Gini loh. Nah, kalau tambah remek, ya nggak boleh, gitu ya. Haram karena Allah dororo wala diroro. Jajal. Sikile wis ngono kae terus barono. Wong ber kamu salat, bisa salat ayo wajib usaha. Ya usaha ditambah kok temenan malah dadi remek kowe ngoten lho. Paham iki? Lah niki kan bolone Pak Majid sing mengusahakan ya mengusahakan negara khilafah. Dianggap togut di kabeh. Berarti ngoten niku wau bahwa apabila kita di dalam waktu itu tidak mampu untuk melaksanakan kecuali sibuk sebelum waktu. Nah, ini jelas engko Pak dadi wajib, jelas dadi wajib menurut wis dadi wajib. Nah, iki jelas nanti akan jadi wajib. Karena jelasnya apa? Menurut zahir. Zahirnya piye? Ya kayak zahirnya dia waras engko bahkan nemukan dhuwur wong iki. Maka bagaimana apa wajib untuk usaha untuk daftar atau untuk belajar? Ini khilafiyah ulama yang rojeh umpama diomongke apa itu wajib karena zahire urip niku falayab udu. Gak ada sangka bener ngono lho. Gak ada sangka bener niku ya mirip-mirip wis meh bener gitu ora nggih. Lah nek katakan bener pas ya belum. Ini pala yang kudu pakok uhun niku ten iki maksude. Dadi gak ada sangka bener. Kayak kula andak zahir pakok uhu wajib berarti
menurut zahire menurut umpama diarani wajib niku ora adoh sangka bener. Ati umpama diarani wajib kudu wajib apa? Usaha niku mboten adoh sangka bener. Maksude gak adoh sangka bener mirip wis meh ngono lho. Lah bener e yo ora ngerti wong iki khilaf wae. Masih khilaf-khilaf perkara niku wau kok idai. Siji layatimul wajib ila bi fa wajibun nomor loro la tutalib ni rizqa kal ghad fa inni lam utalib ka ibadatakal ghad. Misal jangan sampai engkau menuntut rezekimu busuk karena saya tidak menuntut ibadahmu sesuk. Ora usah ibadahmu sesuk yo sesuk saiki yo saiki ngoten tok. Nah, mulane diarani Al-Arif Ibnul Waqti. Ya. Arif niku Ibnul Waqti ora rasa ngurusi sesuk anake mangan apa manang apa saiki ae dikei mangan dikei wareg ngono kali sesuk ya urusan sesuk ngoten mawon ya. Ya apa bingung sampean golekno anake barang. Ya lek anake gati lek ora. Wayah tamilu ayukola. Iki sing ihtimal kedua qablul rajih. Wayah tamilan memper apa ayukola yang dadi ucapaken apa wujubul ilmi utawi wajib ilmu alladzi kang wa kang utawi alladzi ku wasartul amal iku bata wujubil amal. Dene iki. Wajib belajar iku sakwise wajib ngamalno, sadurunge wajib ngamalno ya ora usah belajar. Wajib berangkat haji niku lek wis enek daftaran langsung berangkat lek ora ya ora usah daftar ado-ado napa janji 30 tahun. Lha ngene lho. Tapi bangga ada dua pendapat. Mulane lek ana wong gak daftar haji ya bene ana sing ngarani ora wajib. Kenapa ora wajib? Ya kok tunggu kok, ya nek langsung berangkat. Lho ngoten lho. Lah yang berarti konsekuensinya itu ketika kalau sudah berangkat kok terus belum aku sudah mati, aku mati belum berangkat, apa wajib dikajikan? Enggak. Semuanya sepakat enggak wajib. Tapi lah kira-kira durung daftar, kira-kira sudah bisa daftar, terus gak daftar dan umpama daftar niku iso nutut tapi gak daftar. Nah iki sik khilaf. Khilaf antara wajib dikajekno utawa orane. Ngoten. Nah, wis, dadi sing jelas wayahe umpama sing ngarani wajib daftar niku kalau sudah daftar belum berangkat itu gak utang haji gak salah kok. Kenapa orang diberangkatno dengan kayak waktu bareng ya? Nah, mulane ada pandemi gak usah berangkat haji tidak masalah, wong ora wajib kok. Malah gak oleh. Wah niki jan susah lho. Nah, apa susah barang? Lah susah niku kan gak kalih gelar susahmu Lek haji niku ora diwajibno kok napa bingung. Paham? Niki sing sampean gawahi iki pendapat sing pertama nih komang fala yabudu ayyukola fala yabudu ayyukola nek sampean ayyukola apa anakula ayyukola wau kula maca nek anakula mergo ndek jerone niku anakula selan jaba ndek jerone kok jabane kok ayyukola yo berarti ojo ingsun ngono lho. Berarti fala yabudu wa yuqala ento den ucapaken apa al-zahir utawi zahire iku bakal uripe tetepe mukallaf wajib ale takdimut ta'allum alal waqti. Tapi wayah tamilu lan memper niku yo mungkin ae sing bener iki. Apa ayu qala den ucapaken apa wujubul ilmi. Dawuh wujubul ilmi utawi wajibe ilmu alladzi kang wa kang utawi alladzi kuwa syartul amal
iku ba'da wujubil amal. Sing ben ya iso ae mungkin sing dimaksudkan iki wajibe kita ngaji lek wis wajib ngamal. Durung wajib ngamal karena belum masuk waktu zuhur ya ora wajib ngaji ya cuma kalau waktu zuhur malah kepondal-pondal ngoten lho ya. Tapi lek sing wajibe belajar ilmu tarkun termasuk kasut sing urusan kalbi kudu tawakal. Wis gak boleh hidun, gak boleh riya. Niku wajib bikuli waktin karena tidak terikat dengan wajiban dekat dengan waktu. Kapan mawon buat wajiban meli wajib niku bikuli waktin. Lah nutup terus kan belajar yo ora. Nah, terus belajar ki sapa kapan nang sawah kuwi. Iku kudu didelok dhisik ngoten lho. Ah, padha kali nika lho. Tiyang sing diutang salat niku yang dengan sengaja tanpa uzur maksudnya kewajiban menggunakan waktu keseluruhannya untuk qada kecuali yang merupakan kewajiban tertentu. Nah, seperti kewajiban tertentu itu seperti ya mangan, ya ngombe, nyambut gawe, nek pegawe ya jadi ya melakukan tugas. Itu ya boleh kagak kudu digunakan untuk sholat semuanya. Agama itu gak ekstrim. Penak ya asiru wala. Nah, to asiru ngoten lho. Ah, jodoh karo wedok tinggal mati. Kudu idah, gak oleh metu. Ya ora oleh metu tapi ana kebutuhan. Lah iki dagang, lah iki piye lah ora dagang mangan jek mangan sapa bojo wis mati ya. Wis dagang wae ora apa-apa. Lah terus saya jadi pegawai. Bagaimana jadi pegawai ya? Ya jadi pegawai di guru ya mulango. Malah justru iku dapat hiburan, gak oleh kon nang omahe malah dadi sumpek bayang-bayangane bojone nek ngarepe ae malah gak karuan, Mbak. Aten jarune. Ora terus kudu anu ora. Moneng to ya lek kowe penggaweane butuh dan iku kamu terhibur lakonono pun mboten mawon. Ora usah kenceng mboten niku anu biasane. Wis. Lek sing bojone aku sing anu iku untuk wong wedok. Lah lek sing wedok mati, sing lanang langsung golekne kenek ngoten ya. Niku langsung dipalek payu. Langsung oleh. Lek payu. Bakso enggak masuk tadi. Masuk. Nggih. Nah niku tolong tiang-tiang nek duwe. Kula duwe dagangan tolong niku Pak Son niku anu. Jangan kayak informasi liwat kula saged niku. Fala yajibu lagi, fala yajibu mengko ora wajib apa ilmu qabla zawali ing dalam sadurunge ning sire-srengenge. Berarti ora wajib ngaji sadurunge lho. Lho, iki sempurna sampean iki. Ayo, engko kaji barang nek ora nek berangkat saiki wis ora usah wajib lho, saweneng ngene kuwi iki. Iku ya tamilu ya mungkin bener salahmu bener pas ya ora mesti ngoten lho. Sik bimbang iki ngoten niku ya. Ihtimal-ihtimal ngoten niku. Niki yang jelas ada dua pendapat, yang tadi itu ada dua pandangan ngoten niku mang ngoten lho. Wa kata lan sak teruse wa kata lan niku kaya mengkono-mengkono tingkah ngene niku ya zakat ya haji barang ngoten niku sami. Tidak hanya salat tok. Apa kewajiban zakat niku lek wis duwe sak nisab atau memang orang yang akan punya sak nisab akan kewajiban zakat, akan kewajiban belajar mergo ndelok lancar ekonomi. Nah, rupane kaya arep wajib zakat, berarti wajib belajar zakat apa ngono. Nah, iki ya niku wahakaza lan kaya ngono tingkah yakni ada dua
pendapat pun. Gagal tapi pagi hati sholat lain nggih ngoten. Waktu asar kalau dia tuh kira-kira urip sampai waktu asar, apa kewajiban untuk belajar sholat karena dohiri urip, apa nunggu waktu asar? Nah, ini ada dua pendapat. Yang satu, lek kira-kira kowe mengko belajar di waktu asar gak nutut mergo waktu asar sediluk upamane waktu maghrib, kowe gak nutut mengko wajib belajar sadurunge maghrib. Sing kedua, ya ora wong durung wajib napa belajar. Gitu rene. Nah, tapi ya bangga sing apik belajar ngoten lho. Fa ina asa mukalamun urip sapa mukallaf ila Ramadhana tumeka maring Ramadan tajat dada. Niki Ramadhana lek sing napa itu somagotin an adai fardhi syahri Ramadhani hadisanati ora Ramadhana mergo nek dikono mudhof. Lek iki ora dadi mudhof. Mergo gairu munsharif niku lek dimudhofno malih dadi sorif, dimudhofno utawa enek ali malih dadi sorif. Niku awajura bil fathati malam yansharif malam yudhaf aw yaquba ta'al surif. Ngoten nerune. Niku ari cilik-cilik sing ngapal niku kula wis lali seredan jenenge pirang puluh tahun. Nah, lani ini kaya nawatu sebab goten dan adai fardhi syahri Ramadhani hadisanati ya Ramadhan hadisanati. Tapi yo ora dosa lah murah kok ngene. Sing penting atine. Lah lek teng mriki Ramadhana mergone ora mudhof. Dadi kaya musyarif sebab alami karo ziyadah alif nun. Ziyadah alif nun niku ziyadah yang khusus pada isim. Niku alif nun karo tak niku ora enek di saliyane isim sing oleh kemasukan alif nun niku mboten angsal. Lho, raya dribani, ora iku bukan ziyadah iku tasniyah iku mboten ya. Ora ziyadah niku lek sing ziyadah niku namung isim tok. Iku malah belajar nahwu maneh kok ngene. Tajadada mongko ngenyar-ngenyari bisa babihi. Udah dianyar tajadata moko dadi anyar bisa babi kelan sebabe asa ila Ramadan apa wujub ta'allumi saumi wajib belajar puasa. Mengko lek sampean mari salat zuhur terus marono urip terus. Diurip sampai nemoni bulan Ramadan malih wajib belajar ilmune poso Ramadan. Lek kira-kira waktu poso Ramadan gak iso belajar. Waktunya tersita karena sibuk untuk golek sangu bodoh. Lah ya belajar sadurunge Ramadan. Wa utawi iku ayak lama ana waktahu wa utawi saum ilmu saum ilmune poso niku apa? Iku antak lama yang ayak lama yang ngerti sapa mukallaf ana waktahu temusine waktune saum iku minas subhi awit saking subuh ila ghurubi syamsi. Jadi tumeka maring subuh srengenge yaitu hanya ngajari waktune poso niku mulai subuh sampai ghurub. Kulu wasrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Thumma atimmus siyama ilal lail sampai bengi mboten sampun bengi niku maghrib huruf wa annal wajiba lan temesune kang wajib ing dalam saum iku niatun niat. Lah nanti niatnya kapan? Lah niate niku ijma'iyah. Silat niki niat niku ijma'iyah. Semuanya sepakat mengatakan puasa Ramadan wajib niat, hanya saja di dalam menentukannya niat ini berbeda-beda. Cara Imam Syafi'i, cara Imam Malik, Imam Ahmad dalam azharul riwayat harus takyin, nek takyin enggak sah.
Nek nomor nyutung poso ngono tok gak sah atau sama tatawu gak sah. Abu Hanifah ora sepokok niat poso ngono tok wis cukup masih ora dikai nawa itu soma godin anadai fardhi syahri ramadhani hadisanati nawa itu soma ngono tok poso ngono tok cara Abu Hanifah oke ora apa-apa gak masalah. Dan sarai kitab Ihya niki sing kula waca niki napa niku jenenge kitab niki napa Sadatul Muttaqin di khafu Sadatul Muttaqin kakune Syekh Ali Zubaidi niku tiyang Hanafi. Wong Hanafi. Jadi kitab Syafi'iyah Ihya kagungan Imam Ghazali wong Syafi'iyah sing ngarangi sing nyarai wong Hanafiyah. Ngoten. Jadi cara Hanafi cukup niat mutlak bahkan niat sunat mau cukup dalam sebagian riwayat yang kemudian meneh. Nah terus waktu niat bagaimana? Nah ini dia beda. Cara Imam Syafi'i, cara Imam Ahmad, cara Imam Malik wajib niat pada waktu malam. Imam Ahmad kata, cara Imam Abu Hanifah ora pagi-pagi niat gak masalah. Lebih dari ini. Cuma bedanya kalau Imam Syafi'i kalau Imam Abu Malik podo-podo bengi lah Imam Malik niat niku bisa dijamak mulai dari awal Ramadan. Karena sing diwajibno poso Ramadan. Ramadan itu saulan penuh sak paket. Berarti niat ingsun poso Ramadan wis jangkep saulan. Lek cara Imam Syafi'i ora senajan Ramadan sak paket tapi kan putul-putul. Mulane ya kudu setiap dina kudu niat ngono ngoten lho. Oleh ngoten lho. Lah napa kowe wudu kan ya sak paket tapi kan putul-putul. Napa kok ora setiap anggota niat ngoten ta? Nah, kita niat wudu wis kabeh nyangkut sateruse. Padahal putul-putul niku. Anggota wudu sudah wajah bukan tangan, sudah beda niku benar. Nah, lah tapi kok ora apa itu jenenge? Ora putul-putul. Kok niate kok ora pedhot-pedhot bagaimana kok cukup siji. Nah iku piye? Akhire ya wis kowe melok kan oleh kowe muni ngono ya gak apa-apa awakmu niat sepisan tok. Aku tak niat ben dina. Lha ngono ae penak kowe. Ya tak niat ben dina kowe niat tok. Sepisan tok. Lah niat ben dina mesti sah. Lah niat sepisan tok urung mesti sah. Lho ngoten lho ngene. Mulane kita di awal Ramadan kok niat saulan penuh. Biyen wong nek mulang kan ngoten to. Niat ingsun poso tuko ing dalem bulan sak bulan Ramadan. Poso terang-terang sesuk kanthi tutup sak bulan Ramadan fardu krana Allah taala. Niku jane iso gak niat ora apa-apa. Cara Imam Malik ngoten lho. Ora usah digegeri wong itu beda gak usah dipadakan. Gak bisa dipadakan, gak bisa disamakan. Kalau sudah beda jangan disamakan. Kalau sama jangan dibedakan. Jangan dibedakan. Karek ngono tok ya penak ora usah geger. Wa anal wajib niat wal imsakalan ngeker anil ukli saking mlebune panganan wasyurbilan ngombe wal biqailan jima. Poso niku sing di Al-Qur'an niku namung telu niku tok larangane ora enek maneh. Telu iku tok jima. Mbon apa niku? Terus mangan karo ngombe. Rokok ora enek. Di Quran mboten enten ngoten ya. Di Quran mboten enten. Nang Quran kan cuma anu nika tauqin lalakum lailatas syamir rafatul nisaikum hunna libasul lakum antum libasul lahun fal ana saiki bengi iki basyiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu. Saiki iki jima-jimao mangan-mangano ngombe-ngombeo hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil aswadi minal fajr sampai subuh lho ya. Nek subuh gak oleh. Nek subuh sampai kapan? Sumati musyama ila lail kekeren sampai malam maneh. Sesuk gak oleh apa-apa, sesuk malamne gak apa-apa dibaleni. Ingat ini kudu. Lah terus mari ngono fikih sing berbicara, sing dimaksud jima iku ya ora kudu jima tok. Sing maknane padha karo jima. Apa maknane karo jima? Ya termasuk rabi karo tangan. Nah, lah barang niku terus metu ya wajib batal ngeten ya.
Nah, termasuk padha karo jimak termasuk salaman meneh tapi dedet terus metu lha iku padha iku. Berarti yo batal ngene kan ya. Nah, mangan ya ngono. Lah suntik masuk apa ora? Lah mbono boleh ngene. Lah saiki mangane opo? Liwat kudu cangkem lha kan cangkem berarti suntik ora liwat cangkem ya ora apa-apa ngoten ya. Cepet tetep iku yang penting mangan iku adalah sing nguatno. Iku disuntik kaya diimpus barang nguatno ya ora oleh. Ya wis gak apa-apa ya kaone berarti kok arani mangan berarti batal. Sing arani gak mangan ya ora apa-apa, ora batal ngono ta. Niku penak lek kono nek crita niku ngoten niku ya. Nah rokok iku padha karo ngombe surbul dukon, ngombe bluk niku ya. Buatan ora enak rasane. Jare sapa ora enak rasane watu-watu. Nah, lha sing kan ora lah barang ana wong masak terus awakmu mangap. Oh, ora batal kok. Ora batal lagi lho. Lha kok iki batal? Nah, jare ana sing enggak iki ana klelete ana wis mbok wis ene. Nah, niku urusan fikih. Ngoten. Nah, tapi ini kudu belajar. Nah, tapi yang jelas senajan to teng mriku umpama ora batal, umpama lho niku panggah bertentangan dengan tujuane poso di mana poso niku ngeker nafsu ngoten mawon. Wa anna zalika lan temen sedene mengkono-mengkono wajibe poso iku yatamada dadi dawa. Dadi dawa niku terus berlanjut makna belajar makna bahasa Indonesia niku yatamada berlanjut. Apa sih wujubul saum wajib poso berlanjut sampai kapan ila ru'yatil hilal itu maring ningali tanggal 1 Syawal au syaidaini utawa ningali wong seksi loro kang nyaksikaken hilal wis titik fa in tajaddada lagu malun niki terus niki pemain dua niki jan kalau saka amal itikad kuno ae waktune pun begini mriki nggih pun nek sampean kepengin gelis ya diwaca tok niku ana waktune dhewe wis penak ngoten nah. Es au kana fa in tajaddata lahu malun niku mawon. Pun lek wonten sing tangletaken monggo. Boten. Boten nggih ganti. Nggih. Apa? Surataini. Surataini pirang liter? Kulataini rongkolah. Adi lek rongkolah nika pinten liter niku swidak 260 liter. 260 liter. Nah, 16 ya. 216 liter. Lek sing penake niku 48 karo anu rolas 60 persegi niku penak. 60 persegi 60 persegi ombone dawane lah niku lek diitungaken liter ya 60 kali 6 ben kutok pun niku anune kan 60 persegi lah sak liter niku kan 100 lah 60 kali 6 niku pira wis bagi 100 kaya ngoten tok 60 kali 6 3.600 bagi 100 nah, 300 swidak ngene. Sing teng mriku lek niku sing pakai swidak liter, sing pakai 55 ya niku 216 niku. Nggih terus sampun nggih.